Hkristu hta n-gun rawng nga ga. Ngwipyaw ai jahpawt rai u ga, anhte dai hpawt manap na Karai Kasang a chyoi pra ai chyum mungga hkam la lu na matu, anhte a myit masin hpe hkyen lajang let e, chyum mungga hpe anhte myit sawn sumru n-gun lagaw la ga. Ga baw hpe Hkristu hta n-gun rawng nga ga, ngu ai ga baw hte e anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun lagaw jawm la sa wa ga law. Chyum mungga hpe hti na nngai. Ezra daw kaba 7 daw kaji 28 hpe hti na nngai. Nye a Karai Kasang Yehowa a lata gaw nye a ntsa e nga nga ai majaw, ngai n-gun rawng nga ai. Matut nna, Hpilipi daw kaba 4 daw kaji 13 hpe mung hti na nngai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Matut nna, Timohti kaw shagun ai laika lahkawng, daw kaba 1, daw kaji 7 hpe mung hti na nngai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai, n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Anhte shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta, myit masin gaw grai ahkyak madung rai nga ai hpe anhte yawng chye ga ai. Anhte a hkumhkrang hpe anhte a myit masin gaw hkang nga ai. Anhte a myit masin kaw katu ai, galaw mayu ai, atsam hpring ai rai yang, anhte a hkumhkrang gaw dai myit a woi ai de anhte galaw byin nga ga ai re. Anhte a galaw ai magam bungli awng dang na matu hta e, galaw mayu ai myit masin, galaw chye ai lam, galaw gwi ai ndai lam ni ra nga ai, ngu nna tsun da ai hku re. Ndai myit sawn ai lam ni, ka shapraw da ai lam gaw hta e gaw, anhte shinggyim masha ni a myit ai lam, hkun langai ya matut manoi myit ai shaloi, ndai anhte a myit ai lam gaw, nli tum tai wa, aru jung wa ai, ngu nna tsun nga ai. Nhtoi 90 ya matut manoi myit mat wa ai shaloi gaw, ndai anhte a myit ai lam gaw bawng ring taw nga sai, ngu nna ka da nga ai hku re. Rai yang e, anhte a galaw sa ai, anhte a hkawm sa ai, anhte a shakut ai lam gaw e, myit masin atsam marai hpring hpring hte shakut sa ai rai yang gaw, awng dang na lam gaw, tsa lam shadang 70 awng dang chyalu re ai, ngu nna mung anhte hpe e tsun da ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, kaching jawng ai ni hpe yu ai shaloi mung, myit masin atsam marai dat nna gat ai lam hpe e shang ra nga ai. Hta sha n-ga, hkum gawng shingyan hta mung n-gun atsam rawng let e shang lawm ra nga ga ai. Ndai hkum gawng shingyan atsam dat let e shang lawm ai gaw, myit masin mung grai bandung de du mayu ai, ndai gat ai lam hpe galaw nan galaw mayu ai ngu ai myit masin hte shang lawm ai rai yang gaw, bandung de grai lawan du na lam rai nga ai. Anhte shinggyim masha gaw anhte myit lawm ai hpe e galaw ai shaloi, anhte ni grai lawan hkra anhte lu galaw ga ai, masan sa hkra mung anhte ni galaw shakut ga ai. Rai timung, anhte myit n lawm ai rai yang gaw, ndai bungli gaw aten n lu ai majaw, ngai ndai n chye ai majaw, ngai ndai kaw n gung kyang ai majaw, ja gumhpraw sutgan n lawm ai majaw, aten mala la nan ngai kaw n nga ai majaw, ngai dai n sharin hkam la shi ai majaw, nga nna ga baw law law shaw let anhte htingnut mat chye nga ga ai. Ngai n jin shi ai law, ngai gaw ndai baw kaw shang lawm ai baw n re, ngai gaw ndai ngai na hpan nan n rai nga ai, ngu ai hku na myit hpe shayaw kau chye nga ga ai. Rai yang e, kasa Pawlu gaw shi tsun da ai kaw e, shi hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw shi lam shagu hpe hkam jan lu ai, ngu nna shi hkum shi tsun nga ai. Shi hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa gaw kadai rai nga a ta? Madu Yesu rai nga ai. Shi a asak hkrung hkawm sa lam hta e, shi hkrum ai mayak lam, shi hkrum ai tsin-yam tsindam lam, shi hkrum ai lam ni hpa hpe rai timung, shi n tsang ai sha, dai Yesu Hkristu kaw na atsam marai ningja hkam la nna shi hkawm sa lu ai, hkam jan lu ai atsam hpe shi sakse hkam da nga ai re. Hta sha n-ga nna rai timung, shi a shingdep shingtau rai nga ai shabrang wa ndai Timohti hpe e rai timung, ndai hkrit chye ai myit masin gaw Karai Kasang kaw na n re ai, ngu ai, nden ja na matu, Timohti a ndai n gwi ai myit masin, Timohti a myit kaji chye ai myit masin hkrit ai ndai lam ni hpe e shi tsun n-gun jaw nga ai hpe mung mu lu nga ai re. Rai yang e, kasa Pawlu a asak hkrung hkawm sa lam hta, shi a myit masin gaw, sasana magam bungli galaw na, Yesu Hkristu a mungga hpe htawn tsun na ngu ai lam kaw grai katu ai, grai n-gun ja ai, re majaw gaw, shi dai galaw ahkying ten hta hpa mi hkrum yang hkrum, shi gwi gwi sit sa lu ai, gwi gwi galaw lu ai, gwi gwi hkam jan lu ai. Hta sha n-ga nna e, shi hkum shi sha hkam jan nna galaw lu ai sha n-ga, shi hte rau sasana magam bungli kaw galaw ai hpunau ni hpe rai timung, shi a ta gindun manang ni hte hpe e rai timung, n-gun lapyin rawng nga na matu, shi shadum ai, sharin ai, tsun ai, ngu ai hpe e mu lu nga ai re. Ga shaka dingsa na Ezra kaw hti lai mat wa sai mungga kaw mung, Yehowa a lata gaw nye a ntsa e nga nga ai majaw, ngai n-gun rawng nga ai, ngu nna sakse hkam da lam hpe e mu lu nga ai. N-gun rawng ai, ngu ai hpe e yu ai shaloi, hkumhkrang a n-gun, myit masin a n-gun lahkawng yan gaw ahkyak nga ga ai. Anhte dai ni na ahkying ten hta, masha hkum shagu gaw phone lang let e anhte hkawm sa ga ai, magam bungli hpe galaw ga ai. Shaloi e, ndai phone gaw anhte hpe e law law magam bungli law law byin tai hkra karum ya ai, lam amyu myu hku na karum ya nga ai. Phone shaga let matut mahkai hku na, online hku matut mahkai hku na, camera lang ai hku na, kaga notebook hku matsing lang ai hku na, kaga kaga law law anhte hpe e akyu jaw nga ai, arung arai langai mi rai nga ai. Rai timung, ndai phone kaw e wan shat n-gun atsam n rawng mat jang gaw, ndai phone gaw anhte lang timung, matut mahkai n lu nga ai, shi galaw ya lu ai magam bungli ni hpe n galaw ya lu nga ai re. Dai hte maren sha dai ni anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa ai hta e, anhte a wenyi lam hta e rai timung, atsam hpring ai hte anhte hkawm sa ra na ga ai. Hkum gawng shingyan rai timung, atsam hpring ai hte anhte galaw hkawm sa ra na ga ai. Rai yang e, dai hpawt manap na Hkristu hta n-gun lapyin rawng nga ga, ngu ai hta e, Karai Kasang a chyoi pra ai Jachyum mungga hpe shani shana anhte ni hti yu, aru yu, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e n-gun la rai nna, anhte mung kasa Pawlu zawn, tinang hkum tinang mung n-gun atsam jahpring la rai nna, kaga ni hpe mung atsam marai jahpring ya lu ai, n-gun jaw ai masha ni she anhte tai sa ga, ngu nna ga saw n-gun jaw dat ai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.